Giya de, di tengasiya de, çabîneka de me me re em dikenin, em pir jî digirin hev de û em pir egîşte mir hema dibe xelos vê heftê gî ser te. Fe sê salin cara netê tê kenîsê bi dizi tê û derê. Min got nîzam çû û teqrîr bi te re nabin. Berê tu ji beş mubaşer ditirsî. Noka tişt çi ditirsî? Hicet nemun. Rûyê çarşemê me istiqlal kir. Ez ginoka îctîmaa qiçka heba mê bişanda îctîmaê qiçka jî. Ez kê ferqê sê sala derxim. Dibe? Hebîbê qesîs, wextê te ye, Xwedê te istixdam ke, ka em destî xwe ber qesîs dirêj kin. Ya Reb hew, ya Reb îne ji keramê re di nav me de tu wî istixdam ke heta navî te bilind bike bi navî Yesû el-Mesîh. Kerem ke. Emîn. Siba bi xêr. Em wextê dibin siba bi xêr, cewab dibe haleluya. Siba bi xêr? Qisî cîranê we hene tune li vi derê? Em keçikê izdiwac kin oro. Ermenin? Ne mişkile ye. Siba bi xêr? Emîn, haleluya. Teyib. Hiro ser dilê me ye bi rastî min tiştin hazir kiribî. Wextê qisîs gotê werê vi derê û tikê waaz ke. Û bi seraha yanê tiştin fikrê min do hebî. Lê poşeyê min re got ino tikê ser sifir mîxa denkê û bi seraha sifir mîxa sifirkî ededê isahê gende heft isah hene. Heft isah tê de hene. Bes bi rastî pir xweş e. Hiro em ê sekin çû Xwedê bi vî merî re teamul kir. Mîxa pêxemberik bî ji enbiya Sigar wek birokê me deng kir. Enbiya sigar ne eno emrê xwe çûçik bî no bes li enî hecm sifir ê ozmîş kir çûçik bî. Wê manê vê dibên enbiya sigar. Manesê mîxa çi ye? Navê mîxa. Mîxa îxtîsar ji Mîxaîl re, îxtîsarek ji wî re, manesê ginde kî wek Xwedê ye, men misl Allah. Manesê mîxa eno men misl Allah. Û di esrekî de Eyşî esrekî pir çetin bî bi rastî. Esrekî çetinbîn tê de hebî. Xêr e. Sebebek hebî xêr e. Le'no şe'b Allah, şe'bê Xwedê, Xwedê îbadeyê Xwedê hêşt û dû meselê siyosetê ketin. Dû meselê erdo ketin. Û l'esef di nav mujtemeyê me de jî pir wano hene. Xwedê dêlin û dû meselê siyosetê û qewmiyetê û erdê û Kurdistanê û vê tiştina pir dû dikevin. Ma enî Orşelîm Semewî ye. Xwedê em we'd kirin îkê bi me dê. Ê me ye, ê bawermendo ye. Kî ozmîş kirî vê sifrî? Sifir mîxa ge em zanibin kî ozmîş kirî. Mîxa bi hed zato hew ozmîş kirî û bi islûbekî şi'rî ozmîş kir. Islûbê ku tu bixwînê sifir mîxa seke çû tenasuq di şûro do heye. Islûbekî islûbek şi'rî hat ozmîşkirin. Pir milûk hebîn di zemanê gende de, yek ji gende hebî, navê gende Yosem bî û Ehaz bî û Hezeqiye. Hevne milûk bîn di wê di wê fetrê de. Lê sîfetek mîxe hebî şûrê xwe ser milet mekin bî, qasî tewbîx dikir. Tewbîx cemgê de hebî. Û axir eyamo zonê çi kir? Axir eyamo xos xwe xos kir, xos dimeşî di şeware Oreşelîm de û diçû ziqoqo rû dinişt. Li horeto rû dinişt. Xwe xos dikir. Manê milet çi? Manê milet vêr bibê ye mîxa xir ti hewno xos e. Manê bibê lenî û ji Xwedê dûr ketine wê manê ewno dimeşin. Evo sîfetê vê merî bî. Heta vê re bibê ino Xwedê ji we qeheriye. Xedban, xêli bîye ji we. Di wê wextê de Eş'eya jî hebî berî gende û em bolê xwe pê dinê ino çû Xwedê bi vê miletî re teamul dike. Mêxa însanik fuqare bî. Yanî meddîyen fuqare bî. Ji gundik çûçik bî navê gende. Moreş TV و gundekî çûçik e wedî e û bi seraha pir însan yanî pere vê re tune bî tim fuqare bî. Bi ekis xîncî gende Eş'eya ji aîlê aristokratiyê bî zengîn bî. Sek em bolê xwe pê de muqarene kim mabînê Mîxa û Eş'eya ferq ço ye heyaten. Hûşa Hûşa Nebî felah bî cûtorî bî. Amûs şivan bî. Li eme Mîxa fuqara bî. Delalê ino Xwedê ma ro dibê ino aê zengîno min jî, aê cûtoryo min jî, aê fuqara min jî û aê şivano min jî. Ê kiyo ye. Me bê perê me hene. Meato ez ji Xwedê dûr kevim. Xwedê ê te ye. Were. Bon te dike. Bon te dike. Bi te re dibê Tealû îleyye ya cemî. Hemû. Wextê dibê cemî yanê şemil nabê bes miletê min were cem min. Giştik werin cem min. Ya cemî el mute'bîn. Hemû bargiran û rehet. Û vehesiyê ez ê biwedim. Wer we dibê. Sifir pir mekine. Qewî ye. Bi rastî. Noko eg em ê sekin, çû mîxe bi van re deyn dike û çû Xwedê bi van re muxatabe dike vê şebî re. Bi rastî ez dibêm. Sê car di vê sifrî de tu bixwîne sê car şûrê Xwedê kilmê Reb dibê çi? Isma'u Cokê dibê çi? Isma'u eyyuha şu'ub dibê bibîsin. Xwedê bang dike dibê bibîsin. Neqlê ser dibê Isma'u eyyuha şu'ub. Yonê tar dibê alem giştik. Bibîsin. Neqlê dibê neqlê didiyê dibê Isma'u ya ru'esa Yaqûb. Yonê ya şehab İsraîl. Neqlê sisiyê dibê çi? Isma'u ya Yehûza. Daîrok mezin kullel alem Boşê çûçik dikê wê daîrê dibê çi? Ya Yaqûb yanê ya şab İsraîl boşê în çûçik dikê dibê çi? Dibê ya Yehûza. Yanê bi şeklekî şexsî te re dibê bibîs. Ismaw. Rokê were quloq hene. Quloqê me hene. Bes em nabîsin. Ji me wextê em deyn dikin yekcar û Xwedê jî nabîsê. Şûr hey dibê exaliqul uzun exaliqul uzun la yesma ê quloq dayî te nabîsê. Pir car hene em bon Xwedê dikin em dibên ya Rab ya Rab em ji me Xwedê nabîsê. Lekin Allah yesma. Ê quloq dayî te hew jî dibîsê ê çav dayî te hew jî dibînê. Em ê vekin sûretekê noko derxin ser vi derê şoşê. Memleken qîson bî. Memleket İsraîl û memleket Yehûza. Memleket İsraîl asimê gende Samîra bî û memleket Yehûza asimê gende Oreşelîm e. Memleket İsraîl ji Xwedê dûr ketin, lakin memleket Yehûza ala esos bi Xwedê re ne. Ala esos. Em ê ku sekin çû ya nik şûrê ala esos. Yanî ala esas ino em bi Xwedê re ne. Mîxa li ku bî? Mîxa memleket Yehûza bî. Mîxa li wi derê, li wi derê diişî. No memleke şemaliyê û memleke cenûbiyê. Memleke Şemaliyê çû. Eşûr hatin gende birin. Îhtîlal kirin. Badî gende bi 150 sal memlekêt Yehûza jî çû. Sebî Babil çêbî. Gi çû. Tiştek nema. Nebûxez Nesar hat û gende bir û badî 70 sal bad sebî bi 70 sal şe'b ji Ji Babêl hat û ji nû ve hat erdê xwe, erdê Îsraîl. Bad seb'în sine. Bad seb'în sine. Nibû wê li vir dest pê bike. Em em kitabê pêrûz vekin. Mîxa di du yek heta çar. Dibê Ismaû. أيها الشعوب جميعكم اصغي أيتها الأرض وملؤها وليكن السيد الرب شاهدا عليكم السيد من هيكل قدسه فإنه هو ذا الرب يخرج من مكانه وينزل ويمشي على شوامخ الأرض فتذوب الجبال تحته وتنشق الوديان كالشمع قدام النار كالماء المنصب في منحدر. وقتی وقتی دبي الرب ينزل فهم ناكر بي شعب اسرائيل چه معنى سير چون الرب ينزل شو يوني خديك دوكافي وبيكسر كل الشوامخ الموجودة بحياة العالم بالعالم الموجودة. نبووكا هذا نبووكا بيحكي عن النبوة انه يوجد خلاص تشقو خوروكي تنوغي نجور الرب رح يجي واجا وادبي دبي اسمعي ببيسن يا جميع الشعوب ببيسن ونشقو خوروكن لمسيحي كواري يوم اللي يجي المسيح راح ينكسر كل شيء تشنو منه دفي سفريد عم ببين خدي قدوسة خدي عادلة ضابط كل شيء قتشت ج ضابط كري اي ضابط كري هو وقت به اهتم ما اهتمام دكي وبيهتم بكل شخص بحر ياك جماعة اهتمام بين جندها الصح الأول والثاني أم ساكن صار شدين دكي صحيح أكيد ودديه صار إعلان حكم إسرائيل دين دكي إعلان حكم إسرائيل وبوشي صار إعلان حكم يهوذا دين دكي إنه إعلان حكم إسرائيل هنا إعلان حكم يهوذا جي كي هنا بي دبي دبي جراحاتها عديمة الشفاء أرتخ برینه خود چه نابن قندری چه؟ قندری شر پیشه خوده چه کرن شرور پر بی شرور پر بی دست پێکرد شعب إسرائيل دو أرض إسرائيل جيشت كي جيشت شعب يهوذا جيش شعب يهوذا ميخا ياك خدای پر محاوله کر به ملتی رو لتوبه تنایه پر جون ده حیاتی مدو خدای محاوله ده کبتارو ريكو بشتا فادكي باب التوبة فاكرية لكن تا تاخو قرطي وتبريكي شوشبيني رو طريق الخطية تديرو دماشي رغم انه خدای ما جورج تارو فاكر تارو دبي وارا تو بابك دركي شوري خودي رو دركي وعظ رو دركي بروكن مارو وقت سوات كنت دركي شوش رو داره تارو دبي تو بابك تبي اري اري از تو بابك و تي ديسو هاري ركي ركي شوش مينه ام محتاج ام تو بابك يا اخوي بصراحة ورالدم ام كشتك محتاج ام تو بابك جملاتي خورو الشعبي خورو جوكي ام الدركي رونشت بين هنک مرو گوتن دیگه تو بابکه مگو سر چه؟ گو سر گونه کلکی خو گو چه علاقة من بگونه کلکی مها گناه گو الخطية تتوارث واللعنة تتوارث فهو معنى جاركت تو بابكي أنظم كلكي تا چند مرة كشتن ده مجتمعي ما دو إكرماج دو كلكي كلكي تا چند مرة كشتنا جاركت تو بابكي يا رب أنا بتوب يا رب أنا بتوب جزحاي سيسيه و بي سر دينونة رؤساء يهوذا دين صحيح سيسيه حتى بي وهاف جي خدام رؤيا اي خدمات كورو اي خدمات دكن ما بقى خدمات دكم از هرم شوشبينو بكم وخدمتي مجي هيا الفلون منطقي خدمات دكم السوري خدمات دكم شوشبيني من برا تي شوشبينو بكي لو تي شوشبينو دكي لو خدي خد جركتو توبا بكي لو خدمتي ما هيا خدي معوفك تي وابا بر خلكن هان وانونا بر خلكن هان وانونا ام ساكن خدي دبيتشا رؤساءها يقضون بالرشوة. ميخا سسي دوياك. رؤساءها يقضون بالرشوة وكهنتها يعملون بالإجرة. رؤساها يعني رئيسي، يعني رئيسات جنديو، رئيسات كنيسة يقضون بالرشوة أو كخزمتكور أو كدار. وكهنتها يعملون بالإجرة. برخالكن هانا جوانجنا خزمات شغلة، وللأسف نوع خزمات دعوة، دعوة يج خديتو نا شغلة، دعوة يج خديتو. الله دعاني لخدمة. نادي كونك أكيد يكونك باكم وأكيد وارم تيدو خزماتكم أكيد يكون نادي كونا نا سوبر ماركت. دعوتك جو خديا. كهنتها يعملون بالأجرة، أنبياؤها يعرفون بالفضة وهم يتوكلون على الرب قائلين. قلنا بينشا أليس الرب في وسطنا لا يأتي علينا شر. شعب يهوذا واكو جي دكرن تشتي نارم دكرن ودوكتن لو ناخد في وسطنا شر نوتما، لكن الله عادل، خدي عادل. شو ازي شر بكم ازي تشتي نارم بكم وبوشي ازي ببم ده ناخد بمعرويا. مؤمنين هون هنا لتنانا للأسف مجتمعي ما دو هنا هاي للخدام بهوش خوهابن ما بين انه اخذ مادكم فخدي بمروي ازارم جيبكم نو نو. الله عادل، خدي جيزوني شايف كل شيء لا يخفى عليه اي امر. صاحب بينجي تركيز دك سر تشتكيدن دبيتشا الآن تتجيشين يا بنت الجيوش قد أقام علينا مترسة يضربون قاضي إسرائيل بقضيب على خده. قاضي إسرائيل ضربو دخي دبي. أما أنت يا بيت لحم ساكي وتخصيص كر بيت لحم چیه؟ گندك چوچكا گندك وضيعة بس دوي گندي وضيعة دو دبيتشا. أما أنت يا بيت لحم أفراتا وأنت صغيرة أن تكون بين ألوف يهوذا فمنك يخرج لي الذي يكون متسلطا على إسرائيل ومخارجه من القدم منذ القدم منذ القديم منذ أيام الأزل. تشيركيدك لذلك يسلمهم إلى حينما تكون قد ولدت والدة ثم ترجع بقية إخوته إلى بني إسرائيل. نبووك مين هي بدها تجيب ولد؟ كيافو رح تجيب يسوع. تشير يسوع دكي تشير خدي دكي دبي چه؟ دبي مخارجه منذ القديم. إلهنا هو أزلي ما له بداية وليس له نهاية، منذ القديم منذ الأزل. باري آدم يسوع هاي قبل آدم في يسوع. عم بيقول له للملك أريتي ضربه بخي لتشا عبون بوكا سر يهوذا دبيتش أري وين السببن وين ضربوخن لمستقبل مستقبل شيا قتشك كيواري موجود من الأزل. نبوك سر يسوع مين؟ الصحيح شاشة وهي حافتين وهذا أهم الإصحاحاتنا حياتا دبي سفريدو بر مومنت دبي شا دبي اسمعوا دبي اسمعوا ما قاله الرب. قم خاصم لدى الجبال ولتسمع التلال صوتك، اسمعي خصومة الرب أيتها الجبال ويا أسس الأرض الدائمة، فأن للرب خصومة مع شعبه وهو يحاكم إسرائيل. الرب عنده خصومة مع مين؟ بكيرو بكيرو مع الخاطي، مع الخاطي. يعني وقت انت عم تخطي وقت تشوش بينه دكي خصمتك هي على فكرة نا شورك عندك شورك رعب تدو هيا يعني خصمتك هي، فأنت عم بتخاصم الرب، أنت عم بتخاصم الرب. لكن الرب مشاعره بر لطيفنا ساكت دبيتشا مشاعر لطيفة دبي حلقه وحلاوة وكله مشتهيات حلقه حلاوة. يعني شوريش جديف دارد كافيت شو شيرينة خوشة خوشة. Dibê çi? الرب يقول لك أنا كنت معك. بتهربي. چقو جور متە حمایه کر و چقو جور متە خلص کر. ام بس في شوري بفكرن چقو جور خدای ته حمایه کر. أبارا ولدم حفصولي سلف جده حزور دو حيشت ملات جعفرين دركات بروسيا دبين بإيشاك ببرين دويتشو هيرو هالدكشن جبل أحلام رو لپش خودنا بۆ دشاوتێ ئۆرە بێکەتی انفجارات تێدو چێ دەبن دوێ چۆی ڕۆ هەڵدەکشن لە پشت خۆ نەڕین هەنێک ساڕێکێ مرن هەنێک ساڕێکێ برین بین حادث چێ بین ساڕێکێ دەراکتور قلبین موتور قلبين خلق حوامل لو داري قشكي خو للاسف روحون كولن مرن لو داري فاشورتن صاروا ريكي لشعبي خوده دستی خو برین نبی پیچی خو برین مابی برین نبی راستی وارد بین. ملتی ما کنیسه درکت لوت شهبا پیچی خو بر برین نبی. حامیک. چقدر جور خود ما حمایت کرد. چقدر جور نه یک جور تدبه تفکری تادویا انه هرو مثلا تشتكش خوده دخوزه. تدبه یا خوده تشتك سری مدویا از دخوزم توی تشتی پیک بینه. یعنی تحقیق که تشتی تحیوت مدو. و خود تحقیق نوکه. بعد فترة که تبدا حاسه یو تدبینه. انه رند خود تحقیق ناکر. که تحقیق کرو کوریسو که چه بابا. مشكلة بي رزد فإلهنا هو إله صالح. حاميك. چقدر مشكلة بتعرو چه دبن؟ اند مول دو دار مول دو دو شغل دو مثلا. هاو بتعرو بتعرو دبي از دبر نودم. از دبر نودم. رغم چقدرش بوان رو چه بی به میخه رو چه بی؟ لخوده ویرو بی. شوش بین کرن. سبي اشور هوت منطقة المنطقة الشمالية جيبر. سبي بابل هوت جنوبية جيبر. هفته سال د سبي دوبين د بابل دوبين. جام ملك ظالم بي نوفي خو نبوخذ نصر بي. دست بيكي هفته سال د سبي دوبين. بعد هفته سال فتلين أرض الميعاد. فطرين عرض خو. بشتي ملت دركات أنا چه مشكلة ما بحفظ برقم هفت رو هاي بروستي وارد بين. يعني تشتك ما رو چه دبي تشتك غريبة ملت ما كرماج رو. ما خدمت که جه سال 1001 حتی 1008 هفت سال. ام در کاتن هودن شهبو جدا و حیشت حتی 1024 هفت سال. لأنه كو هفت سال دن ام كل كبن بروسيات بهم خود زوني. نعم وثقنا انه خود بماروي ام الكبن ام الكبن خود خود بواروي ولا كدار بن شغل بن لدارو بن لبنان بن لكدار اوثق ما انه اله المجد وبرنوده. امين؟ امين. پشتی خوده ویرو دینکر به میخا رو ام ساکن جوبه میخا ویرو گوچه. ساکن میخا چه به خوده رو دبه؟ دبه چه؟ 6 6 و 7. بما أتقدم إلى الرب وأنحني للإله العلي. چه أكي بخديدم تبي ياخذ أتشبت هادم. هل أتقدم بمحرقات؟ محرقات الذبيحة تقديم تاكم بعجول أبناء سنة؟ هل يسر الرب بألوف الكباش؟ ببرخو؟ بكبشو؟ بربوات أنهار زيت؟ زيت؟ هل أعطي بكري عن معصيتي؟ يعني أقشكي خو بتادم. أقشكي خو بتادم. كي كان أقشكي خو بخده تسليم خده بده خده كذبيحة. إبراهيم واكر. وحسب إبراهيم بارا. حسب إبراهيم بارا. ثمرة جسدي عن خطيئة نفسي. إي وادبه شوري خده. برد به أوا بكم. تو چه خوزه یا خوده؟ اكيد چه بتادم. هرو ابتارو دبیم تکه چه بخوده ده. تکه چه بخوده ده. Bifikir vê sibê, sibê Ehedê. Hûn tu robiye şukir te ekîd te sibê Xwedê şukir kirî û ekîd te li mê kirî vê sibê. Ekîd te şo kitobê pêrû jî xwendî vê sibê lê ez ji te pirs dikim tu kê vê sibê çi teqdîm Xwedê kê, çi bi Xwedê dê vê sibê zî? Tu kê çi bi Xwedê dê? Tu kê bê ekê dilê xwe pê dimê. Ekê fikirê xwe pê dimê. Heyotê xwe didimê. Cobê me hev e. Cobê me hev e. Eceb Xwedê çi ji me dixwaze? Noko tikê were tikê vê ya Xwedê ekê bi te dim. Xwedê kê te ro bê çi? Mîxa gu, gu ya Xwedê ez çi bi te dim? Ez ber xwe bi te dim, ez nehr min zeyt bi te dim, dixwazî ez qiçikê xwe bi te dim, bes bibê ya Xwedê ez çi bi te dim? Cobê Xwedê jê ro çi bî? Em bixwînin. Mîxa 6:8. قد دبي چ؟ قد أخبرك أيها الإنسان ما هو صالح وماذا يطلبه منك الرب إلا أن تصنع الحق تحب الرحمة وتسلك متواضعا مع إلهك. نا شوري منا شوري كتابي بيروزة شوري الروح القدس بتاع روح الروا دبي تظن تجي چه بيده تصنع الحق وتحب الرحمة وتسلك متواضعا مع إلهك. إنسانك دنبه ببي ياخذ ما بقاور ما بقاور أكي حقي دينكم بدي أطلب الحق يا رب الحق بتعربه مو تواضع حياتي تادو هذا ما يكون في تعالي ما بي امن هو قصولنا اد ایمان دوما از خوکی خو فلان رو چترما ما بي هو قصول اد ایمان دوما از فلانی چترما نوع يكون في تواضع بحياتك تواضعوا بعضكم لبعض كل من تضع شو خدت به ارتفع وكل ما ارتفع دود كافي ونتواضع حياتنا نتواضع لبعض نتواضع لبعض كأخوة بيجيدو. آخر شيء تشتيتو ليه ميخا 7:7 دبيتشا ويل لي لأني صرت كجنى الصيف كخصاصة القطاف لا عنقود للأكل ولا باكورة تينة اشتهيتها نفسي. أنا تشتمه دبي أضعيفة ما تشتك تحيتي مدو تنايا أنا تشتك ما غبار في هالأرض هي غبار في هالأرض هي عمرتها هرو جشتي تشخوص تا تشكر حتى نوكا على فكرة وقت زي دار بوز دبي الأيام تمضي بسرعة بروستيا دبي جو كساك عمرتها بي تشال تشال بين شيست حياة تمضي. ولكني أور بمتك شو أراقب الرب مراقبك خده دبيتشا ميخا 7:7 ولكني أراقب الرب أصبر لإلهي خلاصي يسمعني إلهي لا تشمتي بي عدوتي إن سقطت أقوم إن جلست في الظلمة فالرب نور لي. برجون في أويتي أم هاول ددن بس كينغو مازوني إنه ميخا في شور نوكري شوري نبي ميخا يعني. تكيرو چه بخده ده چه تسلیم في خده يكي إلهنا حلو إلهنا حلو خدي ما شيرينا أورو قصاتك يا ولدم بوشان بافرو الميكن دبي جوكي بيرك هابي نا بي يعني عمري كده حوالي يعني هفته سال بي ودرنا طبعا كاس بدر هفته سال اظنم هاي بكون. Bes ekîd dilê we dilê şebaba ye. Kitab Muqeddes dibî feyuceddidûne quweten ke kennisûr. Emîn? Em wek nisûran e. Fe fe çû doxtor doxtor vêre got nexweşê pîs bi taro ye. Fe tu pir fe tu pir naîşê. Tikê yanê mehek di du tikê biîşê û hewa. Jinik mu'min bî hot mal telefîn qesîsê xwe kir. Got merheba esîs, got ehlên. Got esîs ê min di mehe pîşê min mane û ekê bimirim. Qesîs got we mebe, got înan ki we bî. Îşte doxtor min re we got û xelas ekê bimirim û bes telebik min heye. Telebê te çi ye? Got got wextê ekê bimirim got ez dixwazim ti ser were were ti mesela were min veşîrê. Got temam ez ê werim. Got ez dixwazim ino ino ti ti ew bike. Wextê ez werim kinîsê ti pîşê giya biskinê û ti denkê tişteyekê ji te bixwazim. Got temam. Got ko weraqî û qelemekê wîne, weraq û qelem anî. Got ewel şî min kê kincinî sipî li min kin. Min kiriye, min hazir kiriye di xizeneyê min de ye. Got temam. Got wînê tobûtê wînin, tobûtê min ne ne text be, çi be, belûr be. Got manê xelk gi min bibînê. De qisîsî yazmîş dike. Got tamam. Got wextê dexlê em ketime, got tikê ternîmê Er-Rebbu Raîye tikê min ro te ternîm kin, wê wê ternîmo. Mezmûr yanê. Got tamam. Got we'za jî tikê ser el-heyat el-qedîmê denkê û heyat el-cedîdê denkê. De qisîsî yazmîş dike. Got tamam. Got ê min wînin pîşê te destikî. Destik min. Çîçekek sûr tê de ye, wê dest xwe ke û destê din jî şûkê. Qisîs got çi? Got şûkê. Ê got temam. Bes qisîs got xêr e. Elmuhim vê re hewl do xêr e. Bilfiil di mehe çûn jinik mir. Kin jê spî lê kirin, kirin tobûtê, bî dixûle elkenîsê. Jê re mezmûr hewl dan, qisî ser heyat el qedîmê deng kir, ser heyat el cedîdê deng kir û û ortax gi dînan vi derê meselen pîşê kinîsê milet jî li piş e, milet dina rê çîçekek sûr dest xwe kirî, şûkê dest xwe kirî. Nazanî şûkê çi weyan pê nên dixin. Dest xwe kirî. Milet giştik hûn gul xwene. Robî qisîs 12 digot ku ez zanim hûn giştik difikirin xêr şûkê heye. Û nefs wê suala min ji xokê me pirs kir. Çîçekê sûr me fehm kir dikê bîye Suudê. Lê şûkê xêr e. Got qisîs tê bîrê te berî vê bi çend sal mu'temerê filanî te ser Yesû deng kir ino şîrîn e û hilû, ekê herim hilû bixwim. Şûkê gerek min e. Hev Xwedêy me ye. Emîn em li mekin ewa siqme ino Xwedê te dibînê ewa siqme ino Xwedêy me dilovan e. Bibê ya Reb çavê min li ser te ye. Eyûnî ala şexsek ya Reb vê sibê do. Ewa siqme ya Xwedê tu însanî tu şexsekî dilovan e. Ewa siqme ya Xwedê dilî te bi rehm e. Te semeh kir ya Xwedê pir tiştên di hewtê min do çêbibê lê meqasidak ya Reb ezîm e ya Reb. Erê ya Xwedê min şoş kir. Lê ya Xwedê ez têm cem te vê sibê û ez tûbe dikim. Tûbe bike pîşê Xwedê. Ev fersanik e, wextek e tu tûbe bikê pîşê Xwedê. Bê ya Reb ene betûb. Ew tu min cem te. Çavê min li te ye. Ez kê ku diharim ya Xwedê û kilmê te li heyat el ebediyê li cem te ye ya Xwedê. Eger tu bi dûr ketî. Xwedê me destê xwe ji te re vekirî wek çû bavik ji Ibn Darlo destê xwe vekiribî. Vê şûrnawa no dilê xwe de bike bibe raci' bil ab el hennan. Ya Reb ez diftilim cem te. Ez wasiq me ya Xwedê. Ino cê min li cem te ye. Ez naxwazim herim buheyret nar ebedîye lê ez dixwazim ya Xwedê ez bi te re bim. Heger te în heyotê xwe teslîm Xwedê nekiriye bo ferseneke vê sibê bibê ya Xwedê wer têkef dilê min, wer min bigewir. Milo ez qiçkek ji qiçkê te bim ya Xwedê. Wer têkef dilê min. Ez têm cem te ya Xwedê bi gunayî xwe, bi mişkilêt xwe. Û cemê îman heye ya Xwedê ino tu dibîsê. Cemê îman heye ya Xwedê ino tu dibînê dilê me. Şikir ke Xwedê bê ya Xwedê ez te şikir dikim. Şikir ke lenî te ez qebûl kirim. Ez berê dûr bîm ya Xwedê û te ez qebûl kirim. Ez di xetiya de daişîm ya Xwedê û te ez rizgar kirim. Ey Xudan ez te şikir dikim. Ewasiq me ya Xwedê te dilê her yekî 20 û îman û bawerî cem me heye ya Xwedê ino tu bi me re ye, tu me bernadê, tu miletê xwe bernadê ey Xudan. Were her yek li vi derê serê xwe xwar kirî tu gindi pêrûz bikê, tu enametikî pê dê, tu quwetikî pê dê bi navê Îsa Mesîh. Emîn.